Buatlah bunyi zoom sikit. Saya bisik tu dia bilang saya kacau sama dorang. Dia tak sampai dia dengar. Saya pun heran betul dorang tau. Itu tu polisi, polisi ya. Tengok polisi anjing lah. Bodoh betul orang tu. Orang bilang, "Kau rakam, kau ambil video lah masuk kampung kau," saya bilang. Tidak tempoh hari. Tapi dia tidak buat. Saya bilang, "Lepas kau buat, kau buat tu video, buat habis ni gelas," saya bilang. Satu batang hidung dia pun tidak timbul sama kami. Kimak kalau tu kampung dia tu. Bising dia, sabu, setiap sabu lah. Dia kacau orang je kata dia. Palui manusia sampai tu. Utak tu, itu lah. Dia bilang budak-budak ni buat masalah, dia bilang. Di mana orang tua dia? Bisa sabu kah? Tidak pi tegur anak dia. Pada buat malam-malam masuk kampung, di luar kampung dia tu. Bodoh betul. Tak mau simpan. Pantat mamak dia kali. Sial tu orang.